Ubu tuvugana Lionel Messi ndetse n'ikipe yiwe ya Argentine bari mu mazi abira bitewe nuko bagiye gufatirwa ibihano bikomeye na FIFA biturutse ku makosa ngo baraye bakoze mu ijoro ryashize ubwo bakinaga n'ikipe y'Ubwongereza. Ku wa gatatu nimugoroba tariki 15 Nyakanga umwaka wa 2026 Argentine yatsinze Ubwongereza ibitego 2-1. Nyuma yo gutsinda ibitego bagatsinda Ubwongereza yahise ibona itike yo kugira ngo izakine umukino wa nyuma w'igikombe cy'isi na Espagne muri Atalanta. Gusa muri aka kanya ushobora kwita wibaza uti ese byagenze bite kugira ngo iyi kipe ya Argentine bivugwa yuko igiye gufatirwa ibihano bikomeye cyane ibifatiwe na FIFA. Anthony niwe wafunguye izamu ku ruhande rw'Ubwongereza abatsinze igitego cya mbere mu gice cya kabiri. Ariko Lionel Messi yitwaye neza cyane afasha ikipe yiwe kuba bakwishyura igitego cyatsinzwe n'Ubwongereza. Yatanze assist yavuyemo igitego cyatsinzwe na Enzo Fernandez ku munota wa 45 mbere yuko Martinez nawe atsinda ikindi gitego cyahesheje Argentine intsinzi izabahuza na Espagne ku mukino wa nyuma w'iki gikombe cy'isi. Gusa muri uwo mukino siho ikibazo cyabereye cyatumye FIFA ifata umwanzuro w'uko ngo bagomba guha ibihano bikomeye Argentine. Wapi rwose uwo mukino rwose watangiye neza ndetse unarangira neza, nta kibazo kigize kibamo cyatuma Argentine ifatirwa ibihano ku giti cyayo. Ahubwo aho ikibazo gikomere cyabereye n'ubwo umukino warangiraga abakinnyi ba Argentine ubwo bishimiraga intsinzi ngo yuko batsinze Ubwongereza batangiye gukora amakosa akomeye cyane, batangiye kuvanga politike n'imikino kandi ari ikintu kibujije FIFA yanga urunuka. Abakinnyi benshi bakinira ikipe ya Argentine barimo Cristiano Romero ukina Tottenham ndetse na Lisandro Martinez ukina Manchester United ndetse n'umukinnyi wo hagati witwa Giovanni bazengurutse mu kibuga bafite icyapa cyanditseho ngo mu kirimi cy'iwabo Las Malvinas San Argentines. Mu Kinyarwanda bivuze ngo ibirwa bya Falklands ni ibya Argentine, bagaragaza ko bafite uburenganzira busesuye ku birwa byagenzurwaga n'Ubwongereza bya Falklands. Kandi utagira ngo ibingibi aba bakinnyi ba Argentine bakoze mu kibuga byarangiriye aho ngaho gusa, ahubwo bahise bajya n'imbere y'itangazamakuru barabishimangira bavuga yuko birwa bya Falklands ari by'Abanya-Argentine, yuko Abongereza nta ruhare n'urumwe babifiteho ngo ahubwo bagomba kubivamo ikitaraganye. Gusa ushaka kwitebaza se kuki ibingibi binyuranyije n'amategeko ubundi bimeze bite? Ubundi FIFA n'inteko ishinzwe amategeko y'umupira w'amaguru bafite amategeko akomeye cyane abuza gukoresha ubutumwa bwa politike mu bibuga. Igitabo cy'amategeko cya IFIB kivuga ko ibikoresho by'ikipe, imyambaro n'ibindi bikoreshwa mu kibuga bigomba kuba bitarangwaho ubutumwa ubwo ari bwo bwose bwa politike, idini cyangwa se ubutumwa bwite bw'umukinnyi. Ngo ndetse abashinzwe umutekano ku bibuga bya Amerika aho igikombe cy'isi cyaberaga bavuga yuko ngo bari babujije abakinnyi ba Argentine kuba bakwinjiza ibyo byapa mu kibuga. Gusa bose batunguwe no kubona abo bakinnyi bafite ibyo byapa kandi bababujije, ngo bikekwa yuko ngo abo bakinnyi bashobora kuba babyinjije rwihishwa cyangwa se bakaba babivanye mu bafana. Gusa kubibaza niba ibi bihano bizafatirwa ikipe ya Argentine bishobora kuzayibuza gukina umukino wa finali, ibyo byose ntabwo bishoboka rwose. Bazakina umukino w'igikombe cy'isi wa finali nk'uko biteganyijwe, ahubwo ibihano bizafatirwa ikipe ya Argentine no gucibwa amande y'amafaranga menshi cyane bitewe n'ibyo bikorwa bakoze. Ngaho nguko ku bafana ba Argentine bumvaga bafite ubwoba yuko ikipe yabo itazigira ikina finali na Espagne, musubize umutima mu bitereko kuko n'ubundi iyi kipe izakina finali, ahubwo ibihano izahura nabyo nibyo kuzacibwa amande y'amafaranga menshi bitewe n'ibyo bakoze kuvanga politike n'imikino ya FIFA.